Cónibaror hóboror program. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Cónibar 22 tarík November ar cónibar 29 tarík November 2025-or bútore zedún hál haliyot ókkol guzori giyói, Bormar bútore ar baire Rohingya loi taalukot goróde hóborot onoráre istekbal gorá zar. Añí así Rohingya Human Right Network or torfóttun ar onorá fúnonde añárar hóboror surhi. Bormar neviye ek kada Rohingyar buthor mazé fayar goijjé, zere niki 400 hañsahasí Rohingya ókkol asé, hér bútore becá-becí gáli óiye. Dui zon Rohingya basai loiyé dui zon kidnaparottún. Koreaye IOM-ore sain goijjé 5 miliyon modot dibálla Cox's Bazar Rohingya refugee kempot. Hóboror kulasa. Ek kada gasór but loiyóre 400 hañsahasí Rohingya refugee ókkol Bangladecór kemfottún Malaysia mazé zargóidde hére Bormar neviye fayar goijjé Novemboror 21 taríka. Ze butgán niki Bale o Bangla doriya ziyán asé, yíanor torfóttu zar. Suge dekké de manúic ókkolor hotá mutabek guli mara cúru goijjíl, manúic ókkol gáli óibar bout hóttun age lóti. Yar baade ze pasenjar accíl taráre sittuer mazé tuli loil. Bangladecór Teknafor elaka mazé táke de manúic ókkolor hotá mutabek hé buthot zadde gurufor manúic hín binna fozoror mazé háñçedde ítara dekkíl. Hér bútore uggúa maincé hoiyé de e gurufor manúic hín becá-becí óran ola ar ítara áñçiyére hóran óiye de endila dahá giyé. Kessú kessú manúic ókkolottún gura gura bek asé ar kessú maincóttu kessú nái. Kintu fottí ekzonottún ek kada jinis dahá zar, yían óiye de hefazotor sáte honó mikká foóñsibálla. E hóborgán faa giyé de Rohingya hóboror torfóttun 26 tarík November 2025. Uggúa fulic opereconor mazé Ukiyar rimot hil zibá asé híbattún duwá kidnaparottún duwá biznesmenore basai loiyé 90 minitor bútore National Emergency Service 999 nambar zibá asé híbattún. Ar basai giyé de manúic hín óiye de uggúa óiye de Saiful Islam, zar boc 28 bosór, ar uggúa óiye de Nurul Husen, tar boc óiye de 42 bosór. Lot faa giyé de kidnapar hín óiye de Nurul Hakim, zar boc niki 25 bosór, ar uggúa óiye de Soyid Nur, zar boc 40 bosór. Duní zonoré lot faa giyé de Bormar Rohingya national hísabe. Ehón hítararé fulic kastodir mazé luwa giyé kuthor hotá mutabek. E hóborgán faa giyé de Jago Newsor torfóttun 26 tarík November 2025. Korea Republic-e International Organizations for Migration, IOM-ore 5 miliyon modot goijjé Cox's Bazaror Rohingya refugee halotoré torki goríbolla. E Korear modot gíne 4,20,000 Rohingya refugee ókkol, zetará niki 8 bosór foijjonto crisis loiyére Bangladecór kemfor mazé asé, tarár critical halot ókkolore modot goríbolla. E modot ibáre IOM-e estemal goríbo de life saving water ollai, sanitation and hygiene wash ollai, washor service ókkolollai fura kemfor mazé. Ziyáne niki ensure goríbo hefazotor sáte hána fina hái faribállai, yar baade gas ókkol dibállai 41,500 refugee family ókkolore kemp cótoror mazé. E hóborgán faa giyé de Dhaka Tribune-or torfóttun 25 tarík November 2025-ot.